Hello guys, sirok anu video sopé ngo appíngém kumríksudung, ngolu tractor gíla gída, Pétu ikkolo, kato. Tractor atar appídé bomna gítubona aríkdé mote da, édémpila tractor ngolu gímintung, odokké sidé supak arík sokké pídubo, sé kato. Siro arík asongko yingmang, arík somko yigi, odokké arík sém, sé botén arík sém pangangam líktubo. Odokké supak ngolu kekonké arík élém pangkolo gídak, sém milbonga party dé atpagi bopé. Odokké supak sém ngolu pangsí poya, sém pangsí gela sémsin oko yar bulu ríkko bele sinako duda, ríkkom kadam nang sém eke opé, mopum suyeku, odokké supak pangap tobo, ngolu supak ríkdumké arík tolopé gísapo eku. So, supak bulu adam tubong. Ngolu nengomé party dé sém repu mopu ebong, odokké bulu belém pangangam líktobong, odokké ngolu sin sém mosí tobong. Sém pam ngoni omsing gela gítogi ebong, odokké buluk party dé belém mosí no, mane rengkan kabong, belém bulu reno epé. Sidé mutpé 6 bosta ngong lenkang, bejek lentoma. Sém pam ngoni omsing gela bolok gítogi buluk party gíkabong. Kato ulu ngapda. Amoni mosing gel ge bona, odokké video sém muroko muropé tola toma, jehetu agero biyostongkang. So, doni kapé mosudung, sidé kato ríkkomké arík soidé. So, koné bípé mola takbím. Gainé koné bíngé dé regama. Ko bí kéman tanié sir bídung, buyu morak baru. Sé bona, odokké lenkang baru 15 bag man hol, odokké silok video so ségobong. Bye bye.